takutai bukuktam sungtini Bais Katalia Mirza Rajapur di sini konstituensi Bais Katalia Rajapur ni asok thaya phaisok paijak tamni bagai ingke tini orwo kali khola bisi ni bisingo khopjak or jagani MDC podolocone tuitul mumbai tini orwo kaisa bazar sabha hai keba bazar sabha no kitingai tini orwo kaisa rally khlaijagi tongo lahar himboto aboni bagai khajane takuktai bukuksong tini o je panda jebabe or jaga buskango chongmarino kitingai ti pramotha bai challenge khlaioi ti pramotha party bai challenge khlaioi oroni Bais Katalia Mirza Rajapur ni je BJP ni MDC tongnai borom guna podolocon Tripura ni tuitul mumbai tini oro kali khola bisi bai khopjak kaisa rally tai buskangni ADC chongmario BJP no keplai khlainani nahar mongkok pirmongo tini o jagao rally khlaijagai tongo khajani takoktai bukuksong sung norokno bok sanai tini orwo boro bahaike biangni sibi busu jora chengjak nai abono tuino tini no o rally tamningke tini ni salo bo bisino tui khlaijak o jagao rally jotona hambai tai jotona khulomka tini kali khola bisi kaisani program chungiro khlaite tongo only ekta bisi Kathali Mirza Rajapur kendra bisi kaisa bisi no tui nei chungjo sabha khlai tongo busakang ADC chongmari no tui nei ini ni je bisi je PTADC o ADC songbari o tabo garo to nung to existing tongmani bahai taklayo orwo BJP keplai jang mano norong sade bosu borobang gak soba kaisa ne boro busu bang norong sade ro nogoi nei borong satangki sana nangya ti pramotha bai oro je contest ngi tong hangkai ti pramotha bai BJP bo bahai contest no jaga buskang songbari ti pramotha nu sum gona khlai ai ro tu pramotha ai ro jaga gari Kathali Mirza Rajapur होता बड़ो किसा इमोशनल ब्लैकमेन खाई जाए गुरी नहीं तो मैं तीव्रमा था हमारा पास भी नहीं आ पाएगा मेरा बाल भी नहीं सूख पाएगा तीव्रमा था कुछ भी नहीं कर पाएगा हम लोग तीव्रमा था को मूली जैसा उखाड़ के फेंक दूंगा 2026 इलेक्शन में हम लोग तब एडीसी नो कितिंगो चौक मरने किति तिनी और बीसी कैसे बसक बरक लुको फाइकिरा 400 बरक 400 बरक टारगेट namne bagai amti chikon ke rally khlai ba program khai tong chini shokti busu tong jong janogunan bagoi janongan bagoi jong phonogoi runai sara Tripura rajyo Kathali Mirza Rajapur BJP ni atur gor abno jong praman khaijan bagoi jong kaisa bisi khai jago bela ke ham boy khajane takuktai bukuk song ke noro khanai man khana orone existing MDC podolocon Tripura ne khoptai taune bagai ke tini oro bisi kaisa kali khola bisi ba ni bisi ko khopjak 400 bisi lukurok no tino tini o jagao rally khlaijak ka tai rally ni dia gulo oro bazar sababo khlaijak nai ai hine chung saiman ka engka takuktai bukuk song awon bagai norok o rally tai tini ni je o program no ti jotono norok naito soyawoi naitono bagai non kani kobo bungna haro